Mi ha perduto il mio caro Aiuto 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 Siamo vivi Ah Lorenzo pure te hai trollato Ok tutti trollati vedo Ah ma siete tutti qua per caso Siete andati tutti lunghi Ma quanto mi dispiace Più veloci Ok Regà non mi trollate Taglio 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 Tutto ok Terza posizione non te rigira Ok Andiamo rapidi Romana come stai sui? Ma non siamo secondi Chi è il primero? Steve Sui Ah sui dove scappi? E' qua Allora Bisogna andare Di qua ok Però seguiamo Ho messo due giri Vediamo un po' come questa gara Fino adesso È solo GP Misto strada e sterrato Prendi la scia Oh di qua? Sì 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 Rapido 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 Lore se ci aiutiamo con la scia Superiamo Steve Te lo dico Ok Dammi sta scia sui Dammi sta scia Ok ok siamo in scia Adesso prendiamo una bella velocità Sui levati però Ok Frena Uuuu Lore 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 Annaggia a te Respondiamo va Ok ci siamo Andiamo Dove dobbiamo andare? Non so perché rimaniamo dritti Uuuu Sui Siamo dritti ok E lascia un bel check Siamo in quinta posizione Piano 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 Veloce Romano Un po' più veloce sui Un po' più veloce Vado un po' di fretta sui Fregano tutte le primere Romano scusami Tu ve lo trolla Ok Frena Frena Veloce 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 sui Veloce Uuuu Regà guardate che spettacolo Meravigliosa questa gara Siamo in scia eh Lasciamo il gas Uuuu Sui No no Sono andato lungo Come sa eh No regà Eh la scia La scia Mannaggia a me Non la dovevo mettere Comunque mi ha detto Primo per un attimo Non è che tutti hanno sbagliato Vediamo un po' regà Adesso non c'è più la scia Adesso c'è qualcun altro In scia Porchino Ok Ce l'hanno fatta Ce l'avete fatta Primero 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 Veramente Ok ok Prendiamo questo bel check Frena Ah c'è del freno Ok Mondio Mondio Qui c'è qua Porchitari Bella luce Sui Che voglio una bella Primera Ok Prepariamoci al goal ride Più alto Dove andare Lo so più Regà Mannaggia a me Ah ok Nemmeno te ce l'hai fatto Romano Come sto Sui E Andiamo insieme Va Ho frenato pure io Ce la facciamo adesso Non ce l'ho Io credo Non ce l'ho Io credo Ce l'ho Io credo Dai regà Ok ok Ce l'ha fatta lui Quello è Romano Macchine rossa Sì Macchine rossa È proprio lui Ora sì Ora sì Regà Olè Andiamo Belli veloci Guardate che goal ride ondulato Che c'è Facciamo attenzione Aiuto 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 Ok Wow Siamo sulle ali Qua c'è un turbo Sta venito il torcicollo Ve lo dico Dove Oh Ok ok Meno male che ho visto Romanaccio che ha girato Se no rimane controllato Qua c'è la scia Mi sa Prendiamo questo check Ok No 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 Vado fuori Vado fuori Frena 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 No no Io tutto ok Andiamo Andiamo Belli primi Mamma mia Ok Dove scegliere dei semplici Mentre guido Che mi fate distra Ok ok Andiamo Andiamo sui Bello veloce Allora Due bisogna andare di qua Prendiamo questo bel check Qua c'è tipo una ruotatoria Dobbiamo girare Si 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 Veloce Veloce sui Più veloce che puoi Allora qua Se non mi sbaglio Si si Iniziava il giro Cerchiamo di fare un bel giretto Dai Visto che siamo belli primi Dobbiamo guidare bene Frena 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 Poi per di Qua Bella rega Bellissima questa guida Annaccia a me Che quel va che ne ritorna Lo sterrato E' normale Che si guida male Ok Frena Chi è che sui Chi è che chi è sui Dove stai Chi è che se lamenta Tagget Andiamo Veloce sui Oh Dove sta Non è che mi voleva trollare Secondo me si Accetta i sui Ah rega guarda C'ho i fari verdi Io Su questo Vagneritos Però non si vedono bene Perché giorno Oh regata Dove uscite fuori voi Aiuto Siamo lì Allora Siamo a 5 minuti Di gara stanta Andiamo Bellissima Questa visuale alta Mi piace tantissimo Perché si vede tutto Facciamo attenzione Ok Teoricamente Se facciamo così Si va più veloce Ma non sempre Ok Ok Basta così Basta così Andiamo in prima persona Che spettacolo Ok Adesso dobbiamo girare Frina Ok Andiamo di prima Non è che Non è che mi gioca La carrerita Oddio mio Non è già a me Uh sui Tera qua Cosa Cosa regà Un target Contro mano Non c'era Ma io dico Ma io dico Ma io dico L'ho pure in prima persona Sui Non so se ti sei reso conto Non è già Ti ho fatto Prendere in colpo Perché a momento Stiamo andando veloci Calma sui Non andare così veloce Che è pericoloso Ok Aiuto Aiuto Siamo vivi Andiamo Bellissimo Però Oh no no Sui Che hai fatto Che hai combinato Che hai combinato Sui Perché hai driftato Proprio là Oh zitti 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 Ok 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 Meno male Poi c'era il farino Quindi possiamo fare così Olè Andiamo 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 Più veloci che possiamo Allora Facciamo attenzione Neapolitan Da dove esci Faride Bello Bello Bravissimo Sui Complimentai Veloce Siamo primi Sì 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 Sta in pausa Neapolitan Oh Alla perfezione Ok Andiamo Che adesso C'è il vuolo Rai dondulato Ariato Romanaccio Perché per un attimo Gli ha detto Primero Mamma mia Non mi voglio giocare Questa carrerita Anzi Questa Corrita Di Leo Bardellis Molto epica Ok C'è un attenzione Non mi scivola Ok Qua lasciamo un po' il gas Olè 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 Non uscire fuori Sui eh Allora ci siamo State tranquilli Andiamo Oh Qua dobbiamo frenare eh Frena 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 Olè Ci siamo Proseguiamo tranquillamente Aiuto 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 Frena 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 Olè Ci siamo Prendiamo questo check Che tra poco la carrerita è finita Credo di sì Credo Probio di sì Qua c'era la relatoria E dopo di che regà C'era la nostra Bella Primera posizione Eccola qui Dove sta Romanaccio Anzi Chi è il secondo Sì sì Romanaccio Che dito Andiamo a concludere Oppure non concludiamo Io direi che possiamo concludere Olè Prossima gara Ok Seconda gara Questa gara è stata creata da Target Creator Vi lascio il suo canale in descrizione Ed è un Level Asian Con l'XA21 Ed è un mini Level Asian Ok Andiamo Comunque questa gara si chiama Level Asian Easy Ho messo senza collisioni Ho preso la Krieger Era disponibile la Krieger E l'XA21 Andiamo con questa regà Allora Come vedo il mono checkpoint Prepariamoci Allora Cambio Wallride Che Non ci viene Ok regà Mi devo riscaldare Come lo riprimero Ce l'ha fatta No no regà Ancora nessuno Eccolo qua Il creatore Del Level Asian Easy Regà però se parlo Non ci riesco Aspettate Anzi mi devo concentrare Io voglio parlare Stavo a scherzare Aspettate Ci dobbiamo Riscaldare Non c'è niente Da fare Oh Perfetto Finalmente Adesso facciamo Pre questo cambio Ok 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 Praticamente Sapete dove sbaglio È che sono abituato Con l'XA21 La Krieger È totalmente Differente Un piano di Wallride Quindi ci dobbiamo Concentrare Ancora di più Se qui andiamo veloce Ce la possiamo fare Tipo No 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 Dobbiamo tagliare bene Non c'è niente da fare Dai sui Dai sui Bello concentrato Che ci fregano Te primere No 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 Mi voglio una primera Bello sto cambio Regà Favoloso Abbiamo tipo scivolato Potrebbe Ok Aspettate Potenzia Ok Credo Che ho capito Come fare il cambio Dove siete? Allora qua Bisogna andare Retro Marcia Vediamo se ce la facciamo Sui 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 Ok Fino a qua ci siamo Veloce sui Ok C'è un cambio pure qua Madre mia sui Ok Vediamo se è possibile Sì C'è il pieno fattoria Madre mia E ora Ditemi che c'è Trapporto Per favore Olle Eccolo qui Concludiamo Comunque sia Se vi è piaciuta questa gara Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate al mio secondo canale Bitport E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo